Khoroknwi bike Dadak Sidak Thutalaiwi bike naimthang Khobwi Khoroknwi sak Dukhu Mankha patimung patika shantir bazar betaka amsayo patimung notei saimanjaka sangrong salni horo shantir bazar bkhasteni betaka amsayo TR03E 7766 lomborni bike tei TR03E 4533 lomborni bike Dadak Sidak Thutalaiwi obo haikeno Khoroknwi bike ni Khoroknwi no sak Dukhu Mankha sak Dukhu manai rokni bisingo khoroksa naimthang adong bini mung Songkorsil patimani koktoma mane patima thayo phai sokpaikya horbotharnai brindiarok patima thayo phaiye sak Dukhu manjak rokno sak nairenani bagai shantir bazar hangkor sak hamnogo trauma care center ro tlangai thangka a sak hamnokni barjanajak sak nainai Songkorsilni sak halok belai kisaya angai Agartala jibi sak hamnogo refer khlai rohorka o patimani koktoma manai shantir bazar hangkor sak hamni trauma care center ro phai sokpaikya baikora thanani usi shantir bazar thanani usi shantir bazar bkhaste naimthang tangphang Khobwi kubuni naimthang bodol rok o patimano kitingai kaisa mamla tei patimungo kubui naiser mungo ongkhorka patima thaini bike khungnai no langai thangka baikora thanani naimthang rok